le yimvuselelo. Umuntu kaloku funeka uyazi into yobana umuntu uzizigaba ezithathu. Umuntu ungumoya, umuntu inyama, umuntu ingqondo. Ngondilapha nje ndithanda kakhulu into ba abantwana xa kuthethwa nabo babuyele kulambo. Sisilanda siXhosa ngendlela siqeqesha abantwana kambe ke nabantu abangoomama sibanike imbeko yabo. Amasemina anjena asinika ulwazi lokokokubana kuma kuthiweni na singawalahli amasiko ethu. Izinto esizikhunjuze apha zizinto ebesizilibele, ezinye besizazi kodwa besingasazenzi ngale ndlela ziyo. Ndiyavuya kakhulu mna uba lapha and yanga kuthi kanti bebebakhona abantu ngakumbi ulutsha lalapha eMzantsi Afrika babekhona bazova ezimfihlelo nemfundiso esithe saziva apha. Ukanti sibulela nabantu abathe baziqhamla beza ukwenzela ukuba nabo bathathe inxaxheba banike nomkhombandlela kwikumkani azwe lonke okokuba singayibamba iye phambili njani na le nkqubo siyenzayo.